Parau tā ʻoutou i rave i te huru o te māʻa tupu e te māʻa hotu, e aha te mea i hōroʻa mai te manaʻo pūʻohu? Mea maitaʻi roa te māʻa nō tō tātou fenua. Nō te mea, mea rahi te māʻa e te hōʻē rāʻau i roto. Tei raro mai te faito ra nō te rāʻau i roto te māʻa. E tē vai ra te tahi mau māʻa e ʻōpani mai te ara mai, e tae noa atu i ʻō nei? Tē vai ra hoʻi te tahi mau māʻa nō te rāpaeʻau mai. Nō te mea te ture nō te fenua, e nehenehe terā ture nō tātou. Nehenehe tā tātou ture e rave te tahi mau rāʻau taero, e te fāriʻi nō tā tātou fenua, ʻaore rā te faito ra mea rarahi ia nō. Te auraʻa ra te feiā faʻaʻapu i ō tātou nei, tē haere ra i niʻa i terā faʻanahoraʻa nō te tanuraʻa bio i parauhia? Tē vai ra, te taiʻoraʻa mātou nō te taime e 200 feiā faʻaʻapu e ravehia i roto te bio. Mea nāfea te faʻanahoraʻa, mea faʻaineine ia rātou, mea nāfea? E taui hoʻi tā rātou faʻanahoraʻa, tē vai ra hoʻi e pupu e hiʻoraʻa, e aha paʻi, mea nāfea paʻi tā rātou e faʻahotu tā rātou fenua, e hōroʻa ia tā parauhia tā étiquette bio tā rātou. Te auraʻa ra, e hiʻo anaʻe i roto i tā ʻoutou mau tuatāpaparaʻa, mea maitaʻi roa te māʻa, te auraʻa ra, e parau ia te taʻata ē, ʻaʻamu i tā tātou māʻa. E, terā hoʻi te mea pāpū hoʻi terā, tē hinaʻaro na tātou e faʻatāmāʻa tā tātou tamariʻi, ʻa rave te māʻa nō tā tātou fenua, e ʻohipa terā e hōroʻahia nō tā tātou feiā faʻaʻapu atoʻa.